I guess we can ask you to return to your seat, fasten your seat belt, and make sure that your electronic devices are securely stowed away for landing. We also ask you to put your seat back in the upright position, fold away the tables, the leg rests, and video screen, and open up the little window shades. The safety instructions card is in your seat pocket. Please read it carefully prior to landing, and in the unlikely event of an evacuation, you have to leave all hand luggage behind. Thank you. And passengers, if you're transferring onto a connecting flight here in New York, you will have to collect your registered baggage and clear customs here in JFK, irrespective of your final destination. Thank you. Chers passagers, nous vous prions au nom de bien vouloir regagner votre place, d'attacher votre ceinture de sécurité, de vérifier que vos appareils électroniques sont bien rangés en lieu sûr pour l'atterrissage. Prions également de remonter le dossier de votre siège en position verticale, de rabattre les tablettes, les appuis-pieds et les écrans individuels de vidéo, ainsi que de relever le petit store de votre hublot. La carte Safety Instructions se trouve dans la poche de votre siège. Veuillez la lire attentivement avant l'atterrissage et dans le cas improbable d'une évacuation, vous devez impérativement laisser vos bagages à main derrière vous. Merci beaucoup. Si vous débarquez à New York pour prendre un vol de correspondance, nous vous prions de bien vouloir récupérer vos bagages enregistrés et de les présenter au contrôle douanier ici à JFK, indépendamment de votre destination finale. Merci.
Dear passengers, we kindly ask you to remain seated with your seatbelts fastened until the respective cabin sign has been turned off. Once again, be cautious as you open the baggage racks, since some objects could fall out, and please make sure that you do not forget any private belongings here on board. Make sure you have your passports, your telephones, your clothing, and your luggage. We now say goodbye to you. We hope that you have enjoyed your stay on board. On behalf of Swiss and the entire crew, I wish you a beautiful afternoon here in New York. A good continuation of your journey if you're transiting. Thank you very much for flying with us, and goodbye. Chers passagers, nous vous prions de bien vouloir rester assis et attachés jusqu'à l'extinction du signal lumineux correspondant. Soyez à nouveau prudents en ouvrant les coffres à bagages, comme des objets pourraient en tomber. Et je vous prie de bien vouloir vérifier que vous n'oubliez aucun objet personnel ici à bord. Merci de vérifier que vous avez vos passeports, vos téléphones portables, vos bagages et vos vêtements. Nous prenons maintenant congé de vous en espérant que ce vol vous a plu. Au nom de Suisse et de tout l'équipage, je vous souhaite une belle après-midi ici à New York. Une bonne continuation de votre voyage si vous êtes en transit. Merci beaucoup et au revoir.
kafa olarak yorgunluğumuza da geldi. Meşgul bir kafa. Tekrar etmeyeceğim ben demiştim. Ama yani aynı şey konuşmuyoruz. Evet, sadece demedim. Hakikaten demişim. Bak olmaz öyle. Tek mesaj yazıyor. Hayır, yanlış anlaşmışız. Öyle Ne değil. olmuş? Bak ayrıca Geçmişi yerlere rağmen. kaçırmamak lazım ya. Tamam bitti. O zaman ya da en azından belki biz başta düşünürsek belki haberdar ederler, başkaları da biliyorlar. Yani bence böyle bir yer, bir noktada bize bir şeyler gıcık oldu. O son yıllarla gittiğimizde böyle hani yıllardan sonra da biz azıcık kaldık ya ya bir başka randevusu ya öyle bir tersimiz esiyor. biz aslında finansallarda çok beklediğimiz, finansallarda çok beklediğimiz için de geçmiyor. Yani o da var. Saat 10 yani çok şey var. Piyangoya geçtik. Yani bunun gibi yani lokasyon olarak daha güzel ev buluruz da. Bulamayacağız ama yani bu kadar bayılmamıza gerek olmadı. Yani Bir de şey yani her bir şey geç, üzülmemek lazım. Yani sağlıklı sevdiğimiz çok çocuklar yapabilir. Bir şey üzülmeyelim. Gelen de yazmış diyor ki yani başka yerde olursanız sizinle çalışırız ama o zamanın faizleri üzerinden konuşuruz. Yine onu yaparım. Şimdilik ona bakarız. diğer yerlerde de çok çabuk davranıyor. Çok çabuk davranıyor. Biz hep pasif kaldık. Evet ama bizim Yani kimse de bizden başka kimse göstermediği için aylardır oradan gelen bir cesaretle renovasyonlar çok açıktaydı. Renovasyonlar açıktaydı. Bilmiyordum. renovasyon çıkardı çabuk verdi. Oraya ama bütün şeyi yaptı. Renovasyon cuma verdi. Sonra 3-4 gün bankaya bekledim. Sonra güzel. Yani oraya kadar çok renovasyonu anlamak için uzak. Şimdi sonra öyle oldu.
de basınçtan böyle oldu. Ha, evet, hep oluyor.